Shalom saudara dan saudari, biarkanlah kita menyanyikan lagu Dengan Apa Akan Ku Balas untuk kita menyembah Allah pada awal pagi ini. Kau Allah yang setia, Bapa yang mulia, kasih-Mu besar Tuhan, Kau pulihkan hidupku, Kaulah harapanku, hidupku dalam-Mu. Terima kasih Tuhan, Kau selamatkan hidupku. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur padamu. Dengan apa kan ku balas segala kebaikan-Mu? Segenap hatiku menyembah-Mu, Yesus. Ku bersyukur padamu selamanya. Mari kita bersatu dalam doa. Ya Allah Bapa kami yang di surga, kami bersyukur betapa baiknya Engkau terhadap kami Bapa. Dengan apa akan ku balas segala jasa, segala budi, segala berkat-Mu Bapa. Oh Bapa, kalau bukan Engkau, di mana kami sekarang ini? Oh Bapa, kalau bukan Engkau, bagaimana curah hidup kami sekarang ini? Ya Bapa, segala ini hanya datang daripada berkat-Mu yang berkelimpahan. Bapa, kami berdoa pada awal pagi ini, kami dengan hati yang bersyukur sekali lagi kami mencarikan Engkau. Engkau kekuatan, sumber kekayaan, sumber hidup kami, oh Bapa. Biarkanlah kami sekali lagi mendekati-Mu Bapa, dan biarkanlah hati kami diteguhkan, biarkanlah hati kami dihiburkan dan diberi semangat untuk hidup penuh bersukacita di dalam-Mu pada sepanjang hari ini Bapa. Terima kasih, berfirmanlah kepada kami melalui Alkitab pada pagi ini. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya saudara dan saudari, biarkanlah kita membaca daripada Mazmur 85 ayat 1 hingga ayat 8. Untuk pemimpin choir, Mazmur Puak Korah. Ya Tuhan, Engkau berbelas kasihan terhadap negeri-Mu. Engkau telah menjadikan Israel makmur semula. Engkau telah mengampunkan dosa umat-Mu dan memaafkan segala kesalahan mereka. Engkau tidak murka lagi terhadap mereka. Engkau telah menahan kemurkaan-Mu yang menyala-nyala. Pulihkanlah kami yang Allah Maha Penyelamat kami. Jangan murka lagi terhadap kami. Adakah Engkau akan murka kepada kami selama-lamanya? Adakah kemurkaan-Mu tidak akan padam? Kuatkanlah kami semula, lalu kami umat-Mu akan memuji Engkau. Tunjukkanlah bahawa Engkau tetap mengasihi kami. Tolonglah dan selamatkanlah kami ya Tuhan. Nah saudara dan saudari, Mazmur pada hari ini memang mengingatkan kita, ya, apabila mereka setelah mereka ditawan, setelah mereka ditakluki, setelah mereka dibawa ke luar negeri, setelah mereka nampak rumah Tuhan tapi tidak berpeluang untuk kembali ke tanah air mereka. Dan inilah baru mereka insaf, baru mereka meneliti diri sendiri di depan Allah, baru mereka menyelidiki di depan Allah. Dan di sini ayat 1 sampai ayat 4, pemazmur mengimbas kembali segala perbuatan Allah, segala kebaikan Allah sepanjang sejarah umat Israel. Nah saudara dan saudari, apa dia kata? Oh rupa-rupanya ayat 2 dia kata, selama ini Engkau berbelas kasihan terhadap kami. Apa maksud berbelas kasihan? Berbelas kasihan bermaksud kita ini tidak layak.
Saya ini tidak layak, tapi Engkau sanggup menerima saya. Itu maksud belas kasihan. Menerima, sanggup. Ya Allah sanggup menerima umat Israel yang tidak layak, yang tidak sempurna, yang banyak kelemahan, yang banyak dosa. Nah, saudara dan saudari, bukan kerana Israel layak, hanya kerana Allah belas kasihan untuk menerima mereka. Nah, dia kata, rupa-rupanya selama ini bukan kerana kami yang baik, tapi Engkau yang menerima berbelas kasihan terhadap kami. Apalagi dia kata, Engkau mendatangkan kemakmuran. Ayat 2b. Menjadikan Israel makmur semula. Rupa-rupanya segala kegemilangan, kecemerlangan Israel selama 400 lebih tahun ini adalah hasil daripada berkat Allah. Adalah kerana Allah yang mendatangkan segala kegemilangan ataupun kemakmuran ini. Dan ayat 3 dia kata apa? Engkau mengampunkan dosa, Engkau memaafkan segala kesalahan. Nah, rupa-rupanya selama ini Engkau asyik-asyik memberi peluang. Walaupun kami banyak berdosa, walaupun kami banyak melakukan perkara-perkara yang tidak senonoh, banyak menyakiti hatimu, kami pada muka kami sepatutnya mati awal-awal lagi. Tapi hanya kerana Engkau mengampunkan, mengasihani kami, Engkau memaafkan kami. Dan ayat 4 kata apa? Engkau tidak murka kepada kami, Engkau menahan kemurkaan. Kami ini si celaka, tapi Engkau yang menahan kemurkaan sehinggalah kami masih hidup. Dan masih ada yang hidup walaupun ditawan ke luar negeri, tapi masih hidup, masih boleh nampak rumah Allah sekarang ini. Nah, saudara dan saudari, bila dia imbas kembali, dia faham, kalau bukan belas kasihan Allah, di mana mereka sekarang ini? Kalau Allah tidak mendatangkan kemakmuran kepada mereka, di mana Israel sekarang ini? Kalau bukan Allah yang mengampuni, di mana mereka sekarang ini? Mungkin bangsa Israel sudah lenyap, sudah pupus dan sebagainya. Nah, saudara dan saudari, kalau bukan Allah yang menahan kemurkaan, siapa yang boleh berdiri tegak di depan Allah sekarang ini? Siapa yang boleh hidup sekarang ini? Nah, saudara dan saudari, mungkin ramai, mungkin seluruh Israel sudah mati di dalam padang gurun kalau Allah tidak belas kasihan. Masih ingatkah generasi pertama bersama dengan Musa semua mati? Semua mati kecuali Yosua dan Kaleb. Tapi saudari, kalau Allah yang berbelas kasihan, bukan sahaja generasi pertama yang mati, bahkan seluruh umat Israel akan mati di padang gurun. Nah, saudara dan saudari, bila pemazmur imbas kembali, baru dia tahu bahawa segala ini hanya kerana belas kasihan Allah. Nah, saudara dan saudari, sebenarnya Israel sudah mengalami berkat Allah selama 450 tahun. Walaupun mereka tidak perasan, tapi setelah mereka gagal, setelah mereka ditakluki, setelah mereka ditawan ke luar negeri, bila mereka imbas kembali, bila mereka nampak semula rumah Allah, baru mereka tahu sudah 400 lebih tahun mereka mengalami berkat Allah yang tidak diperasan oleh mereka. Ya, saudara dan saudari, inilah seumpama manusia. Manusia ini, walaupun kita berada dalam berkat, tapi kita tidak perasan berkat itu. Nah, saudara dan saudari, orang Cina kata, 身在福中不知福. Itulah maksudnya. Bila kita berada dalam berkat, tapi kita tidak tahu bahawa diri kita sedang diberkati. Kita masih banyak komplain, masih banyak tidak puas hati, masih banyak sungut-sungut dan sebagainya. Masih banyak lagi yang kita buat di belakang orang. Dan saudara dan saudari, walaupun kita sudah banyak diberkati, tapi kita tidak tahu, tidak perasan bahawa kita sedang diberkati. Dan saudara dan saudari, itulah barulah kita perlu mengimbas kembali seperti pemazmur. Imbas kembali apa yang telah pun Allah lakukan, segala kebaikan Allah, baru kita tahu rupa-rupanya Allah yang memberkati kita selama ini. Ya, cuba kita imbas kembali berpuluh-puluh tahun kita sejak lahir sampai sekarang. Kalau bukan berkat Allah, di mana kita sekarang ini? Kalau bukan berkat Allah, kasihani Allah, bagaimana corak hidup kita sekarang ini? Bagaimana hati kita menghadapi COVID-19 sekarang ini? Kalau bukan berkat Allah. Nah, saudara dan saudari, memang bila saya imbas kembali, saya datang dari keluarga yang miskin, dan bapa saya memang banyak berhutang dan sebagainya, kaki judi dan sebagainya. Kalau bukan Tuhan, di mana keluarga saya sekarang ini? Dan saya ini seorang yang nakal, seorang yang jahat, seorang yang memberontak, dan seorang yang tak ada harapan. Kalau bukan Tuhan, di mana saya sekarang ini? Dan saya ini seorang yang tidak berada, seorang yang tidak mampu dan sebagainya. Kalau bukan Tuhan, bagaimana saya boleh memiliki keluarga yang begitu bahagia pada hari ini? Nah, kalau bukan Tuhan, di mana saya sekarang ini, saudara dan saudari? Itulah bila kita imbas kembali, baru kita tahu rupa-rupanya segala ini datang daripada
berkat Allah. Amin. Jadi saudara dan saudari, saya mencabar dan menggalakkan kamu pada hari ini juga berimbas kembali sepanjang berpuluh-puluh tahun ini bagaimana Allah memberkati kamu, bagaimana Allah membelas kasihan terhadap kamu dan seisi rumah tanggamu, ya. Nah, saudara dan saudari, setelah dia imbas kembali ayat 5 sampai ayat 8, bila dia imbas kembali dalam sejarah dan sekarang dia pulihkan, dia alihkan penglihatan ke depan matanya. Apa yang dia nampak sekarang ini? Dia nampak sekarang ini Yerusalem dibakar, rumah Tuhan diruntuhkan, barang-barang emas dalam rumah Tuhan dirampas, dan sekarang mereka dibawa, ditakluki, ditawan ke luar negeri, dan mereka tidak dapat kembali ke tanah air mereka. Nah, sekarang bila mereka nampak keadaan sekarang, baru dia tahu. Apa dia kata? Ayat 5 sampai ayat 8, dia kata, pulihkanlah kami ya Allah penyelam kami, jangan murka lagi kepada kami. Adakah engkau akan murka kepada kami selama-lamanya? Adakah kemurkaanmu tidak akan padam? Nah, saudara dan saudari, lihat di sini ayat 5 dan ayat 6 menunjukkan hati yang betul-betul bertaubat. Nah, saudara dan saudari, berhadapan dengan penghakiman Allah, berhadapan dengan masalah yang kita hadapi, saya boleh katakan, the only way, satu-satunya cara penyelesaian itu adalah bertaubat. Bertaubat secara serius, bukan pura-pura, bukan pada permukaan saja, tetapi dari batin hati kita, dari batinnya kita mengeluarkan hati yang bertaubat. Nah, saudara dan saudari, perhatikan di sini dia kata apa? Oh Allah, jangan murka lagi lah, jangan marah kami lagi. Kami tahu salah sudah. Sudah bertaubat, kami sudah tahu diri kami ini si celaka. Cukup, jangan marah lagi. Tolong, jangan marah lagi. Berhentilah marah kamu. Nah, saudara dan saudari, di sini dia bukan marah Allah yang bermuka terhadap mereka. Karena kalau kita tengok anak kita, bila dia buat salah, saya marah dia, saya pukul dia. Wah, dia kata, hui, saya benci bapak. Bapak buat salah. Bapak pukul saya. Saya tidak mau berbaik-baik. Tidak mau berkawan dengan bapak lagi. Hei, bapak ini jahat. Nah, saudara dan saudari, itu anak yang tidak tahu bertaubat. Nah, bukan saja anak, saudara dan saudari, sebenarnya dewasa pun sama. Kebanyakan kita ada self-defense yang begitu kuat. Mempertahankan diri terlebih dahulu. Bila orang menegur kita, kita kata, mana ada? Itu bukan salah saya. Dia yang buat terlebih dahulu. Dia yang buat saya macam itu. Saya cuma balas dendam. Mana salah saya? Saya tidak salah. Nah, saudara dan saudari, selalunya orang yang menegur pula menjadi pesalah. Orang yang ditegur itu sebenarnya dia yang berdosa. Tapi dia pula mempertahankan diri dan pula mempersalahkan orang yang marah kepadanya. Itu selalu berlaku. Di gereja pun selalu berlaku. Kerana sifat manusia yang tidak sanggup mengakui dosa diri. Tidak sanggup mengakui ataupun tidak sanggup ditegur oleh orang lain. Nah, saudara dan saudari, tetapi pemazmur tidak sama. Pemazmur betul-betul bertaubat. Betul-betul tahu salah. Dia tidak marah Allah, tapi dia merayu. Dia mohon, tolonglah Allah. Jangan muka lagi. Padamlah kemurkaanmu. Kami tahu salah sudah si celaka ini sudah banyak bersengsara. Cukuplah. Mohon ampunlah. Itu sikap yang betul. Nah, saudara dan saudari, bukan kita menunding jari si celaka Allah tu, nadai guna Allah tu, ya, tidak berkati saya. Nah, saudara dan saudari, hati yang bertaubat itu sangat penting. Dan ayat 7 ayat 8, ya, kita tahu ayat 7 dan ayat 8 dia mohon agar Allah sekali lagi berbelas kasihan terhadap umat Israel. Dia kata apa? Kuatkanlah kami, tunjukkanlah kasih-Mu, tolonglah kami, selamatkanlah kami. Nah, saudara dan saudari, ayat 7 kata, kuatkanlah kami semula. Ini semua sudah berlalu. Allah sudah banyak murka terhadap kita. Kita mohon agar Allah mengembalikan berkatnya di atas kita. Walaupun tak kira kuatkanlah, tunjukkanlah, tolonglah ataupun selamatkanlah. Kita memang harapkan pengampunan. Dan saudara dan saudari, kalau kita betul-betul berharapkan pengampunan, kita memang betul-betul perlu tunjukkan hati yang bertaubat. Bukan cari alasan, bukan memunasabahkan kesilapan diri. Nah, saudara dan saudari, hari ini banyak orang, bila dia buat salah, dia kata apa? Ayah, samalah manusia ini, lemahlah. Semua kita samalah. Semua kita akan berdosa lah. Itu adalah satu alasan yang memunasabahkan
kesilapan diri. Sepatutnya kita kata, iya, saya ini yang berdosa. Iya, saya ini sudah bersalah. Ampunilah saya. Bukan kata semua orang sama dengan saya lah. Mereka pun ada salah lah. Saya pun ada salah lah. Itu memunasabahkan. Tapi saudara-saudara, Tuhan mau kita tunjukkan hati yang betul-betul taubat dan tahu salah. Kita boleh kata di depan Tuhan, oh Tuhan, saya ini orang yang banyak berdosa. Saya telah lakukan ini, telah lakukan itu, telah bercakap ini, telah bercakap itu. Oh, semua ini berdosa. Ampunilah saya tahu salah sudah, oh Bapa. Ampunilah saya, kasihani saya, dan jangan marah saya lagi. Nah, ini baru hati yang bertaubat. Hari ini saudara dan saudari, saya menggalakkan, biar kita belajar sesuatu daripada sejarah. Biar kita belajar sesuatu daripada umat Israel. Biar kita belajar sesuatu daripada pemazmur, di mana biar kita selalu imbas kembali dalam masa lampau sampai hari ini bagaimana Allah terus-menerus memberkati kita. Dan biar kita lihat keadaan kita sekarang ini. Adakah segala keadaan sekarang ini akibat daripada dosa kita lakukan? Kalau iya, kita bertaubat, kita memberhentikan dosa kita, memberhentikan kata-kata itu, memberhentikan fikiran itu, memberhentikan tingkah laku itu, dan kita bertaubat, kita melakukan segala yang diperkenakan oleh Allah, supaya Allah balik kepada kita, supaya Allah berkati semula kepada kita. Boleh? Mari kita bersatu dalam doa. Ya Bapa kami yang di surga, kami mengakui kami seorang yang penuh berdosa. Kami bersyukur kerana selama ini berpuluh-puluh tahun kami tahu Engkau telah banyak bekerja di dalam hidup kami. Banyak memberkati kami sehingga segala yang kami miliki hari ini datang daripada-Mu. Tapi kami memohon ampun kerana Engkaulah yang menghukum kami. Kami memohon ampun kerana dosa kami yang mengakibatkan segala keadaan ini Bapa. Kami mohon agar Engkau mengampuni kami, agar Engkau memberhentikan kemurkaan-Mu. Kami tahu salah, biarkanlah kami memberhentikan kata-kata yang tidak membina, biarkanlah kami memberhentikan fikiran-fikiran yang pentingkan diri, biarkanlah kami memberhentikan tingkah laku yang menyakiti hati orang ataupun menyakiti hati Tuhan. Ya Bapa, biarkanlah kami bertaubat, insaf, supaya kami tidak mempertahankan diri tetapi mengubahkan sikap diri. Biarkanlah kami menjadi seorang yang diperkenankan Allah, dan biarkanlah Allah menguatkanlah kami semula. Terima kasih Bapa, berkatilah sepanjang hari ini Bapa. Dalam nama Yesus Kristus yang Maha Berkuasa kami berdoa. Amin. Ya Tuhan berkati saudara dan saudari. Have a nice day. Blessed day.